min Ehem Savinov Nikolay Petrovich iyem ağata. Kini tınçı doğu süsürbeki hılakka ühəbili uluğun içindeki batılığın ehliyegin içindeki tibeti getirəbit. Tüyet bir getirəbitler serige var bittarıttan kini soğutuğun dönden kalbit. Bir getirəbitlere iki kihi surağa soğuk süppüt. Bir kihi ağadaydı seri tiger onunla seri konu tuvar kaldı. Ehem Savinov Nikolay Petrovich şerefimler dönden kalbit. Bihi kinini sılayı sanıldı. Kini xamaktanabıt. Kinilerge barlarıgar. Kini xossenlerigar ve oğullar bariyin kuruk kapsilgin. Bu min yeminen hem bir götürebit brata. Adi sevdanin ikitişken. Kini bullana usaldan uluğun urukuta sınah nehre gitten törükte. Ol nehre bilgin suğa. Uruk serinine ol nehre barate. Bu tünçü tağız süs göden iki hılaka serigin ırıllıbıt. Ona ayak iyi bolan baran Orlovska Oblaska ölbüt. Ona kanı kamülle hatara bilibet. Türkopku selenetiger kamülle hacer cebitler onu yitalaha cüpter bulana onluk selenge gen bapşı hoğadı. O da bay hadi hana barı bulagınan baran onluk selenge hoğ genler büyük ödü hata apıttı kaya mulbata. O da deyin kini kanı kamülle hatara bilibet. Kini bulana bu serigen ürülen bararıgar Hardı Oblaska ülelerdi. Onu ortada huwa, kedgene de huwa, serige var bu tadihin. Bir kina atın üretiklenmet, kuruk manlık, köyü günüger, kini mekriyeten sınav baran naktar bara hama bu. Малов Дмитрий Зинович прошел до Кенигсберга, служил в роте минирования, разминирования. При взятии Кенигсберга, при разминировании подорвался, получил тяжелое ранение, пролежал в госпитале долго, потом комиссовали. Но у него есть медаль за взятие Кенигсберга. Что для вас значит вообще эта акция? Счастье в ней? Ну, это счастье, это радость, это память о наших дедах, о наших защитниках. И мы гордимся, то, что они добились этой победы. И то, что мы живем в этом мире достойно, свободно, самое главное, свободно. Үтө күнүнен күндү сакамсызын олуктаактыра бүгүн эхигини бүгүнгү өрүлөк күнүнен улуу кыйы күнүнен сеттис пылынан итити кистинник бәйәбит жем кергени матыттан әгәрдәбитин ытабыт. Бу биһиге эбәбит Анисия Гаврилевна Габышева ден кини кергене Георгий Романович Габышев сериге жыбытыны кини керестемит биһи 9 майга обязательно манны келем барабыт эбәбитин үердәбит көтүтәбит изде хаҗабыт аралжатабыт эбәбит 2 тыгынча сүрбөй сылгы сүй саан туалар онон ытык кыржагас болар. Барыгытыгар жолу аргуну эйени соқ боллун сери, соқ боллун туругур эйе. Ура!